Es muy usual encontrar fuga de gas refrigerante en estos congeladores horizontales. Por lo general, estos equipos presentan fuga de gas refrigerante en la parte interna del evaporador, pero en este caso la fuga lo encontramos en la parte externa, es decir, en la unión entre el aluminio y el cobre, pues había una fuga, ¿no? Entonces, por ende, empezó a perder gas refrigerante y dejó de congelar. Y la solución para este problema es sacar la parte de tubería que está corroída y reemplazar por una nueva tubería, ¿no? Para que este equipo pueda seguir operativo. Y después de un cierto periodo de tiempo de soldar, unir y además hacer el proceso